Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣer-wen. Akka la tettwalim, xedmeɣ-d d la bûche kan akkagini. Simple, mais ama yack-itt, akka la tettwalim. Xedmeɣ-tt-id, yani, s ččina ass-agini. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Qqimet-d yid-i. Tabaɛet-iyi-d ad twalim amek i tt-id-xedmeɣ. Ama yack-itt, mi ara nniɣ, ama nniɣ d ttewḥid, d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, dagini, pour la génoise, acu i neḥwaǧ? Neḥwaǧ setta tmellalin, voilà, setta tmellalin, sskeṛ, tebɛet-iyi-d sskeṛ, ḥwaǧeɣ dagini sɛiɣ 200 grammes n sskeṛ, 200 grammes n sskeṛ, dagini akked snat tɣenǧawin. Snat tɣenǧawin kan timeqqranin, ur ččačarent ara mliḥ, normal kan. Dagini, lfarina, acḥal sɛiɣ? Sɛiɣ 140 grammes, hata, 140 grammes n lfarina. Sɛiɣ 35 grammes n lkakao, hata. 35 grammes n lkakao, lfarina 140 grammes, ma yella d sskeṛ 200 grammes. Nniɣ-d sskeṛ akked snat tɣenǧawin, tura tebɛet-iyi-d ad twalim ayɣer umi ara sxedmeɣ snat tɣenǧawin-agini. Sɛiɣ diɣen takit ssuker vanille. Voilà, neɣ sxedmet la vanille, kif kif, nniɣ-d setta tmellalin. Dagini, acu ara xedmeɣ? Ad d-sipariɣ awraɣ-nni n tmellalt akked umellal-nni. Awraɣ-nni ad t-xedmeɣ weḥd-s. Voilà, amellal-agi ad t-id-rreɣ ɣer dagi weḥd-s. Hata. Awraɣ-agi, ccɣel ad t-nsipari. Kul yiwen ad t-rreɣ deg umkan-nni weḥd-s. Voilà, c'est juste kan, voilà. Voilà, ad tent-id-kemmleɣ akk akkagini ihi, yiwet ar kulli. Et voilà, atan ihi, sipariɣ-ten-id. Dagini tura, acu ara xedmeɣ? Dagini ad s-d-xedmeɣ ssuker vanille-nni. Nniɣ-d xas ur tesɛim ara ssuker vanille, sxedmet-as la vanille. Voilà. Dagini ad s-d-rnuɣ lkas-nni n sskeṛ, 200 grammes i yellan di lkas-agini. Ahata. Voilà, dagini i yimelli-nni. Dagini, taɣenǧawt-nni, snat tɣenǧawin-nni n sskeṛ, snat tɣenǧawin-nni, ad s-tent-id-xedmeɣ i wewraɣ-agi. Twalam-iyi-d? Tura wagi acu ara s-xedmeɣ? Wagi tura ad t-kkseɣ de côté. Ahata, ad t-kkseɣ am netta, am lfarina-yagi, am lkakao-yagini. Tura ad baziɣ kan ɣef wagini, ad t-id-saliɣ. Ilaq ad ɣ-d-yali mliḥ. Balakud ilaq ad nsiyi wagini ur yettazeg ara, aḍebsi-agi deg wacu ara d-nawi. Mi ara s-nexdem akken timellal tmellalt-agini, ilaq ara ad yesɛu aman ad yebzeg. Aussi diɣen taki tabaṭur-agini, ad nsiyi ad t-nesfeḍ mliḥ. Akka, ihi ad d-saliɣ wagini. Et voilà, walit amek i d-yeffeɣ. Voilà, ihi, acu ara xedmeɣ? Wagini ad t-kkseɣ de côté. Et voilà, ad d-uɣaleɣ alamma d awraɣ-nni akked snat tɣenǧawin-nni. Hata, ad t-id-rwiɣ kan akkagi deg wagini, maɛlic. Xas yumes, nniɣ, xas yumes ubaṭur-agi normal, awraɣ-agi normal. Nebɣa kan ad t-id-nexdem, ad t-id-nessefsi. Voilà. Et voilà, walit diɣ amek i d-suliɣ awraɣ-nni. Voilà. Dagini tura, dayen ur sexdameɣ ara abaṭur-agini. Et voilà, walit tura, dagini. Hata, acelḥan-agini. Ad s-tt-smiriɣ ciṭuḥ ciṭuḥ awraɣ-agi. Ad t-mélangiɣ yakk, voilà. Ad s-nruḥ kan s leɛqel. Voilà, akkenni. Nezmer ad t-nexdem alamma ɣef trois fois. Voilà. Voilà, ad t-rnuɣ diɣ, ad s-t-rnuɣ, ad s-t-semliɣ. Voilà. Ad s-kemmleɣ yakk win i d-iqqimen, nɛawen ciṭuḥ ciṭuḥ kan. Nekk xedmeɣ-t ɣef tlata iberdan. Normal, yeɛni, c'est l'essentiel kan, ur t-nreggu ara akkagini mliḥ, neɣ ma ulac ad t-nṣubb yerkulli. Et voilà, walit amek i t-mélangiɣ. Tura dagini, acu ara xedmeɣ? Nniɣ-d wagi t-id-xedmeɣ au chocolat. Voilà. Ad xedmeɣ akka, ad ssexlaḍeɣ en même temps akkagini, c'est mieux. Même lfarina-yagini, ur tt-nxeddmet ara ɣef tikkelt, yerna malgré nesɛedda-tt déjà deg uɣerbal, nesɛedda-tt ɛad nṣeffa-tt, mais toujours, mi ara d-iḥḍer d lawan-agini, ilaq ad tt-nettɛawad. Voilà, nniɣ-awen ad t-nxedmet arma ɣef tlata iberdan, ad nebḍu lfarina-nni ɣef tlata iberdan. Ɣef tlata iberdan ara s-tt-nger, ur s-tt-nettgar ara yakk ɣef tikkelt. Voilà, yeɛni mi ara nxeddem lecɣal-agi-nni, ilaq mliḥ, mliḥ leɛqel, parce que win ur nesɛi ara leɛqel, ur yettreyusi ara di lḥaǧa, ilaq kullec s lbac kan ad treyusim, ilaq leɛqel, leɛqel, leɛqel kan d ayagi-nni. Et voilà, ad s-rnuɣ akk tin akken i yi-d-yeggran akkagini. Voilà, ad s-tt-id-ssafeɣ yerkulli. Voilà, ad s-id-rnuɣ lkakaw-nni i yeqqimen. Voilà, kif kif, ad s-tt-skecmeɣ akk. C'est juste kan kkatet mliḥ d akessar, parce que tettṣubbu, tettṣubbu la farine-agi-nni akked lkakaw-agi, ttṣubbun d akessar maḍi maḍi. Ilaq ad t-nettawi akkagi, ad nettaweḍ alamma d akessar i t-id-nqelleb. Et voilà, walit amek i yi-d-iffeɣ. Nniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid. Voilà, tura acu ara xedmeɣ? Ad ddmeɣ aplaṭu. Voilà, hata, atan uplaṭu ara s-xedmeɣ. C'est juste kan ad wen-iniɣ, aplaṭu, toujours xeddmet-as ciṭuḥ n zzit, parce que des fois nettɛeṭṭar-d di le papier cuisson isenṭaḍen, malgré d la matière yelhan, mais des fois isenṭaḍ. Ihi, ad t-id-smareɣ yerkulli. Sruḥeɣ kan akk s leɛqel. Voilà. Voilà, ay axir-iyi ad tiɣzif ciṭuḥ la vidéo, ad wen-d-zakneɣ yakk les étapes. Sarmeɣ kan win i t-id-ixedmen ad yerruyusi deg-s, yerna yeshel, ur yesɛi zzit, ur yesɛi acemmek. Voilà, dayen ass-agi-nni, sami n wass-agi-nni, malgré akkenni, mačči yeɛni akka mi ad nessefreḥ arrac, ad nexdem lfal, d ayagi-nni. Voilà. Voilà, c'est juste que bɣiɣ ad wen-d-iniɣ lqis uplaṭu-agi sxedmeɣ nekkini. Sxedmeɣ aplaṭu-agi-nni 35, 35 sur 35. Voilà, ad t-newwet akka. Walit d'ailleurs, mi ara t-nekkat akkagi, amek i d-tteffɣent akkagi dagini, i d-tteffɣen deg-s-nni leɛqel. Ilaq ad t-newwet akk akka mliḥ. Deg-s ad yeɛdel, deg-s ad d-iffeɣ akk nnefs-nni n daxel. Et voilà, akkagini wteɣ-t akk bien, iffeɣ-d akk nnefs-nni yellan daxel. Ihi, yuɣ lḥal lliɣ ceɛleɣ i lfur à 180. 180, suliɣ-t mliḥ akkagi d asawen, mačči ukessar ara teǧǧem, slit d asawen yerkulli. Akkenni waḥed 15 minutes, même pas, des fois, ça dépend n lfurat yeɛni, mais akkenni mi twalam kan, des fois, mi ɛeddant 10 dqayeq, mi twalam yekkusem-d akkagi ciṭuḥ s ufsawen, tzemrem ad t-id-tekksem, ad twalim akkagini si swadda, ad twalim ma yuɣ-d akka ciṭuḥ. Dagini, le temps gar-iyi-d la génoise-nni, ad d-uɣaleɣ, ad nexdem la crème-nni ara s-nexdem si daxel. Dagini sɛiɣ lkas n ččina, xedmeɣ-tt-id, le jus n ččina, hata akka la tettwalim, ilaq kan ad t-neṣfu. Voilà, dagini après, acu ḥwaǧeɣ diɣen takit? Ḥwaǧeɣ taɣenǧawt d nnefs n sskeṛ, akked tɣenǧawt d nnefs n la maïzena. Voilà, ad ddmeɣ takasrunt. Dagini, ad ten-smareɣ akka. Ad ten-nessemlil akkagi di berra. Balakut, mačči alamma yeḥma-d le jus-yagini, ara s-nexdem sucre glace-agini, akked la maïzena-yagi, neɣ mulac ad ɣ-tekres, ad nessi di berra n lgaz, ad nessefsi akk akkagi mliḥ, ad t-nessefsi mliḥ mliḥ. Et voilà, atan ssefsiɣ-t. Nniɣ-awen dagini, ma yella twalam ččina-nni-nwen d tasemmamt, Tzemrem ad s-txedmem alamma snat tɣenǧawin n sskeṛ. Win iḥemmlen aṭas n sskeṛ, ad iḥawel sskeṛ. Voilà, dagi tura ceɛleɣ-as i lgaz, c'est juste kan ur s-tceɛlemt ara mliḥ i lgaz, sneqsemt-as i lgaz, rgwit-tt, rgwit-tt, rgwit-tt akka, ur ttekkset ara ifettasen-nwen. D'ailleurs, walit la couleur-ines akka tga tura. Tura, mi ara t-rgwiɣ akkagini, ad twalim amek ara tuɣal la couleur-ines. Walit, yebda yettneggaḍ-iyi. Hata, yebda yettuɣal-iyi-d d azuran. Walit amek tettbeddil la couleur-ines, acḥal tecbeḥ. Twalam amek tettbeddil? Hata, walit amek ala tettbeddil la couleur-ines. Tettuɣal am ayacka-tt d ttewḥid kan dayagi. Et voilà, walit amek i d-tuɣal, tuɣal-d d tanegḍant. Tagini tura, tagi ad tt-kkseɣ. Tagi, parce que mazal ad d-rnuɣ tin am tagini, la décoration. Mais wagini tura ad t-kkseɣ, wagini ḥwaǧeɣ-t i wayen nniḍen. Acu ara s-xedmeɣ i wagi? Wagini ad t-ǧǧeɣ, ilaq ad yismiḍ mliḥ mliḥ. Aql-i ɛeggneɣ-awen. Ma yella tḥarem deg-s, tzemrem ad truḥem ad t-tsersem deg congélateur. Mačči d aɣbel yakk ad terrem deg congélateur. C'est juste kan akkagi ad t-nkubri. Mi ara t-nkubri akkagini, ad nessi ad s-nṣubb wagi yakk akkagi d akessar. Ilaq lkaɣeḍ-agini ad ittuci isem-is, la crème-agini. Hata. Teẓram ayɣer i s-nxeddem akka? Neɣ mulac ad d-yaṛebbi tiqcert-nni n sufella. Walit amek i s-xedmeɣ. Ha, walit amek i t-ṣubbeɣ yakk. Nniɣ-awen, tzemrem ad terrem. Ẓer amek ara s-xedmeɣ, nekk tura amek ara s-xedmeɣ. Ad t-serseɣ akkagi, ad serseɣ aman isemmaḍen dagi bac ad s-tekkes mliḥ tasmuḍi-nni qbel. Après, acu ara s-xedmeɣ, ad t-rreɣ s congélateur. Ad t-rreɣ s congélateur, ad yi-d-yismiḍ, ad yismiḍ mliḥ, parce que mi ara d-nexdem, mi ara d-nsali la chantilly-nni, ur ilaq ara ad s-t-nexdem yeḥma, neɣ mulac akken teẓram ad tefsi. Tebɛet-iyi-d kan, ad wen-d-sfehmeɣ étape par étape. Et voilà, dagini tewwa-yi-d la génoise-nni. Walit amek i d-tewwa la génoise-agini. Walit-tt. Voilà. Ad tt-id-twalim kan amek i d-tewwa. Akken i wen-nniɣ, mi s-nexdem zzit, yeshel maḍi. C'est juste kan ad wen-iniɣ, tagini, la génoise-agini, ur teḥwaǧ ara ad tt-nessew. Ur teḥwaǧ ara ad tt-nessew, nekkini ur tt-ttesseɣ ara. Ahata, voilà. Walit-tt amek i d-teffeɣ, mazal-itt teḥma. Ur tt-berrneɣ, ad s-tinim ad tt-nebren, après neɣ maca texṣer. Ala, c'est juste kan acu ara s-xedmeɣ tura, ad tt-ɣummeɣ. Aha, walit-tt amek i d-teffeɣ. Mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, walit, d l'éponge, d l'éponge, yeɛni am ayacka-tt. D ttewḥid, ha, teshel maḍi ad d-tekkes. Après, ad tt-id-kkseɣ yid-wen. C'est juste kan tura ad s-xedmeɣ aṭercun, ad tt-ǧǧeɣ de côté, ad kemmleɣ arkuli la crème ara s-xedmeɣ si daxel. Dagini ad nuɣal ad nerwi, isem-is, la poudre, la chantilly-agini. Dagini ḥwaǧeɣ lkas. Ad s-nsenqes akkagi, par exemple, un doigt, un doigt n uyefki, neɣ d aman, l'essentiel ad ilin semmḍen. Dagini, la poudre, la chantilly-agini, ad yili ufenǧal-agi, lkas-agini, bombi ciṭiṭuḥ kan akka. Voilà, ihi ad ten-nmilanji yakk ɣef tikkelt. Voilà, ɣef tikkelt ara ten-nexdem. Voilà, ad tt-id-saliɣ s ubatteur ihi. Et voilà, walit amek i d-teffeɣ. Ha, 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 walit, difficilement ara iṣubb akkagi wagi. Hata, walit. Walit tura, dagini, la chantilly-agini, rriɣ-tt tuɣal-d d tasemmaḍt. Dagini diɣ, walit wagini amek i d-yuɣal. Dagi d ččina i nexdem s la maïzena akked sskeṛ. Acu ara s-nexdem tura dagini? Ad tt-nessexleḍ. Voilà. Nniɣ-d ḥadret ad tuɣal d tasemmaḍt, nekkini ǧǧiɣ-tt tessemḍ-d kan akka ciṭuḥ, rriɣ-tt s congélateur, ad ddmeɣ arubu-nni, ad t-wteɣ, ad t-mélangiɣ yakk, yakk. Voilà. Et voilà, walit amek i d-teffeɣ, ha, ha, difficilement bac kan ad tṣubb akka. Tetteffeɣ-d Teẓram, mi ara s-txedmem akkagini, surtout ma ur s-tettḥawalem ara sskeṛ, isem-is, i le jus-nni n ččina, mi ara t-id-txedmem akkenni. Ccɣel après, akked sskeṛ-agini, la chantilly-agini, yettruẓu-yas sskeṛ-nni aṭas. Teẓram, yetteffeɣ-d le goût-nni-ines d ttewḥid. D ttewḥid, d ttewḥid. Et voilà. Aussi, la génoise-agi diɣ tuɣal d tasemmaḍt. Ad uɣaleɣ ad wen-tt-id-ɛawdeɣ amek tella. Walit-tt, walit-tt. Ha, walit-tt amek ara texdem. Nniɣ-awen-d d l'éponge kan d ayagi. Ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Tura ad ddmeɣ la crème-nni. Bien sûr, ad s-tt-ḍluɣ akk akkagi. Voilà. Et voilà, attan ḍliɣ-as-tt irkelli. Acu ara xedmeɣ tura? Ad tt-ddmeɣ kan akka deg papier cuisson-agi-nni. Ad tt-id-dewreɣ, ad tt-id-dewreɣ. Chaque fois mi ara tt-id-dewreɣ, ad s-tekkeɣ ciṭuḥ. Voilà, ad tt-id-ttekkseɣ, ad lḥuɣ, ad d-ttekkseɣ le papier cuisson-agi. Hata. Hata. Hata, ara tettwalim. Hata. Voilà. Voilà, ad kemmleɣ ad tt-id-berneɣ yakk akkagini. Hata. S le papier-agi-ni kan ad t-nettawi yid-neɣ akka, ha. Alamma newweḍ à la fin. Ur tesɛi leɛtab, ur tesɛi aṭas les ingrédients. Ad tt-id-ixdem wabɛaḍ d tazedyant deg uxxam-is. Yiwet am tagini tura, ad tazal ad tt-id-txedmeḍ deg uxxam-ik a bunadem, ad truḥeḍ ad tt-id-taɣeḍ. Twalam amek ur yefrarek ara neɣ mi t-id-dewreɣ? Hatan, ur yebḍi wala. Nniɣ-awen la génoise-agi-ni, la génoise-agi sxedmeɣ akkagini, ur tgezzem ara neɣ. Voilà, ad tt-id-qeɛdeɣ kan akkagi. Et voilà, walit amek i yi-d-teffeɣ, c'est juste kan tecqeq-iyi ciṭuḥ dagini, lhu i telha, mi ara wen-d-xedmeɣ akka. Dagini ṭṭfeɣ-d lkaɣeḍ, lkaɣeḍ, akka dagini, akken i wen-ihwa, xedmet-as-t. Akka, dagini bɣiɣ nekkini, hata, ad s-id-xedmeɣ akkagini. Bon, bɣiɣ ad yi-tenṭeḍ akka. Tebɛet-d kan, wali lkaɣeḍ-agi-ni, ccɣel yenqec akkagi ciṭiṭuḥ. Ad d-awiɣ lkakao. Voilà. Lkakao. Dagini ma tebɣam ad s-txedmem dagini ccikula, akken i wen-ihwa, xedmet-as-t. Nekkini bɣiɣ s lkakao i bɣiɣ ad s-t-xedmeɣ. Voilà, ad s-t-xedmeɣ akk akkagi s lkakao. Voilà, walit tura akkagini, nnefṣ-agini, nniɣ-d nnefṣ akka. Tura ad twalim acu ara xedmeɣ i lǧiha-yagini, toujours lkaɣeḍ-agi ad t-gardiɣ. Dagini kif kif am zgelli, taɣenǧawt d nnefṣ n sskeṛ, taɣenǧawt d nnefṣ n la maïzena, akked d lkas, sneqseɣ-as ciṭiṭuḥ, tekfa-yi ččina yeɛni. Mačči tekfa-yi, ggarent-d tmeqqranin-nni. Nniɣ-as maɛlic, voilà, nniɣ-d n le jus-nni, ad xedmeɣ akken xedmeɣ zgelli. Kif kif, akken i d-xedmeɣ winna n zgelli, ara t-id-xedmeɣ wagini. Voilà, ad t-ssefsiɣ akk bya dagini, akken i wen-d-nniɣ, ad t-rreɣ ɣer lgaz, mi yi-d-yefsi, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Et voilà, walit amek i tt-id-xedmeɣ, hata, mais c'est juste d zgelli neǧǧa-tt ad tismiḍ, tura non, ur tt-nettaǧǧa ara ad tismiḍ, c'est juste kan ad d-nawi qbet kan akkagini, akken i ten-décorer. Maɛlic, ad ɣ-d-tṣubb ciṭuḥ, ɣecqaya. Voilà. Hata. Après, ad tt-id-nezmir ɣef tikkelt. Voilà. Et voilà, walit amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d am yackit. Yeɛni tura, la décoration akken i wen-ihwa ad s-txedmem. Xedmeɣ-tt-id kan akkagini, yeɛni nekkini simple, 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 simple kan. Ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben ass-agini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara n la vidéo-yagini. Fkiɣ-awen sser, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar timlilit ma yebɣa weḥnin. Tanemmirt-nwen.